Hükümet olarak 2003-2015 yılları arasında bütün Türkiye'ye adeta yatırım sahnağı yağdırdık ve muhteşem tesisleri aziz milletimizin hizmetine sunduk. Anadolu Selçuklularının payitahtı, büyük şair, düşünce adamı ve mutasavvıf Mevlana'nın yaşamış olduğu şehir olan Konya'da bu yatırımlardan nasibini aldı. Mevlana'nın "Güzel günler sana gelmez, sen onlara yürüyeceksin" sözünü düstur edindik ve Konya'yı çok daha güzel günlere kavuşturduk. Konya'ya yaklaşık 27 milyar liraya mal olan muhteşem tesisler kazandırdık. Bu yatırımların 4,5 milyar liralık önemli bir kısmı Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na ait. Orman ve Su İşleri Bakanlığı, son 13 yıllık dönemde suyla alakalı 3107 tesisi ülkemize kazandırdı. Bu tesislerin 320'si büyük baraj ve hidroelektrik santral. Cumhuriyet tarihinin en büyük sulama projesi Gölsu'nun ikinci safhasıyla 2019 yılına kadar 1071 gölet daha inşa ederek 2,5 milyon dekarlık muazzam büyüklükteki zirai arazi sulamaya açılacak. Hizmete alınan tesislerle susuz şehir bırakılmadı. Çevre dostu hidroelektrik santrallerle de 2003'te 26 milyar kilowatt saat olan yıllık enerji üretimi kapasitemiz 13 yılda 91 milyar kilowatt saate çıkarıldı. Ağaçlandırma çalışmalarında da rekorlara imza atılarak 3,5 milyar fidan toprakla buluşturuldu. Ülkemizin yüz akı ve gurur abidesi Konya Ovası projesi, kısaca KOP'la Konya Kapalı Havzası önemli bir su potansiyeline sahip olacak. 11 milyon dekar arazi sulamaya açılarak Konya Ovası'nın suya hasreti dindirilecek. Milli ekonomiye yıllık 2,57 milyar dolarlık muazzam bir katkı sağlanacak. 100 bin kişiye istihdam imkanı sunulacak. 2019 yılında tamamlanacak KOP, 14 sulama, 3 içme suyu ve 1 enerji projesi olmak üzere toplam 18 proje demetinden oluşuyor. Asırlık rüya, Mavi Tüneli tamamladık. 17.034 metre uzunluğunda, 4,2 metre çapında dev bir tünel. Bu projeyle Yukarı Göksu Havzası'nın Akdeniz'e boşa akan sularının yıllık 414 milyon metreküpü Konya Kapalı Havzası'na aktarılacak. Konya Ovası projesiyle Türkiye'nin en yüksek ikinci barajı Ermenek'i de hizmete aldık. Ermenek Barajı'yla yıllık 1 milyar kilowatt saatin üzerinde enerji üretimi gerçekleştiriliyor. Konya'da son yıllarda hizmete aldığımız tesislerden Suğla depolaması, Derebucak Profesör Doktor Yılmaz Muslu Barajı, Damlapınar ve Seydişehir cazibe sulamaları gibi dev sulama tesisleriyle 678 bin dekar zirai araziyi daha sulamaya açarak çiftçilerimize bereket getirdik. Bağbaşı Barajı ve Mavi Tünel'den temin edilecek 100 milyon metreküp içme ve kullanma suyu sayesinde Konya şehir merkezi, Çumra ilçe merkezi ve İçeri Çumra mahallesinin 2045 yılına kadar olan içme ve kullanma suyu ihtiyacını karşılıyoruz. Ülke genelinde başlattığımız 1000 günde 1000 gölet projesi kapsamında Konya'da da 70 gölet ve sulama tesisi inşa ederek münbit toprakları suya kavuşturuyoruz. Taşkınla mücadelede yeni tesisleri hizmete açtık. 61 taşkın koruma tesisi inşa ederek 70 mahalle, 5 tesis ve 2630 dekar araziyi taşkın zararlarından koruduk. 15 tesisin çalışmaları da bütün hızıyla sürüyor. Konya'nın yeşiline yeşil katıyoruz. 1,3 milyon dekar alanda çalışma yaparak 77 milyon fidanı toprakla buluşturduk. Kurduğumuz 31 mesire yeri ve 6 şehir ormanıyla da vatandaşlarımıza rahat nefes alacakları alanlar sunduk. Konya'da da orman köylümüzün yanında olduk. Orman köylerinde yaşayan vatandaşlarımıza 19 milyon lira kredi desteği sağladık.
Tesis ettiğimiz 7 bal ormanıyla da organik bal üretimini destekledik. Konya'da kurduğumuz ileri teknoloji ürünü yıldırım tespit ve takip sistemi ve 45 otomatik meteoroloji gözlem istasyonuyla hava durumu bilgilerini vatandaşlarımıza anlık ve doğru bir şekilde aktarıyoruz. Konya'da destan yazmaya devam ediyor ve bugün toplam maliyeti 1 milyar 171 milyon lira olan 42 önemli tesisin daha açılışını yapıyor, temellerini atıyoruz. Bu tesislerle 450 bin dekar zirai arazi sulanacak. Milli gelirimize yıllık 673 milyon liralık muazzam bir katkı sağlanacak. Temeli atılacak Göksu Havzası yamaç arazileri sulamasıyla 30 bin dekardan fazla arazi sulanarak Toros Dağı eteklerinde yaşayan cefakar köylülerin yüzü gülecek. Açılışı yapılacak 201 milyon liraya mal olan Hotamış depolaması sayesinde de Konya Ovası'na can suyu olacak 580 milyon metreküp depolamaya sahip ülkemizin en büyük suni gölü tesis edildi. Göçmen kuşların geçiş güzergahında bulunan göl sahasında tabii hayat için oluşturulan 2 adayla da örnek bir proje hayata geçirilecek. Ayrıca yapacağımız 2 çalışmayla kuruma noktasına gelen Sarayönü Beşgözler ve Seydişehir Kuğulu Park sulak alanları yeniden tabiata kazandırılacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'yla Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu önderliğinde Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana yapılan yatırımlardan daha fazlası son 13 yılda yapılarak hayal bile edilemeyen projeler gerçekleştirildi. Yaptığımız bütün bu yatırımlar Türkiye'mize ve Konya'mıza hayırlı olsun. Türkiye hazır, Konya hazır, Orman ve Su İşleri Bakanlığı hazır.